Тек биз не этебиз? Имам Шафиини китабы, масала айтайыкъ, муна имам Шафии китабы, охуп турабыз, охуп турабыз, барыбыз да разибиз, разибиз. И харт деп сен ушатмайгъан зат гелди. Харт деп айландырып муну ушатмайгъанын къоюп, сонг артда тюз тюгюл шолай. Бир затгъа эгер ярамай деп айтгъан буса, шону шариатгъа къаршы чыкъмай буса, этме ярай. Тек о биз о жагьил бир вагьабистге ону англатып болмайбыз биз ону. Охугъан деген учун биз имам Шафиини затын гьарам бакъып охуп англамайлабыз, буланы да англамайбыз до конца биз. Амма тюнегюн намаз башлагъан адам бар зат англай. Аллагьу, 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 Аллагь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Токъташгъанбыз, Аллагь буюрса, бугюнгю дарс этмеге жаназа гьакъындан, оьлюмню гьакъындан, бар халкъны алдына, уьстюнде оьлюм. Гьали оьлюп къала, биз, сизге де ёлгъадыр, бизге де ёлгъа, шо оьлюп къалгъан заманда, пока бир молла, пока адам бир гелгенчеге бажармай къалгъанлыгъындан адам. Адамгъа оьлгенин окъ этме тарыкъ адам бажармайлы, башы булайына къатып, авзу ачылгъан кюйде къалып, гёзю ачылгъан кюйде къалып, санлары къатып, ну, шулай затлар болуп къала. Бизин оьзюбюзню бажармай къалгъанлыгъыбыздан. Шону учун шо гьакъда айтма деп токъташгъанбыз. Любой инсангъа, къардашлар, тийишли бола оьлюмню эсгере турмагъа. Кёплер бола гьали, я, оьлю къой, шону къой, как будто шону айтса, оьлюп къалар йимик. Тюгюл, ажал гелмесе адам оьлмей. Гьар гюн 1000 керен оьлдюм, оьлдюм, оьлдюм деп айтып турсанг да, шо оьзюню срогу гелген заманда оьлесен, дагъы тез оьлюп болмай адам. Шону учун Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «أكثروا من ذكر هاذم اللذات», леззетни барын да сындырып къоягъан. Ойлашсанг, бир къыдырайым экен, бир зат этейим экен деп турасан, оьлюмню юрегинге салдынг, не, не, къыдырмайман. Адамны бары да яшавун бузуп къоягъан оьлюм. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, шо леззетлени сындырып къоягъан шо оьлюмню унутмагъыз. Кёп эсгеригиз дей. Кёп эсгермек, наоборот, о Пайхаммар бизге, алайгьиссалам, бизге буюра о. Любой заман адам, муна бу сагьат бола, муна гьали оьлюп къаламан деп, тавба булан да гьазир болма тарыкъ оьлюге. Неге тюгюл эсе, китапларда языла, нече-нече къартлар бар, аврув, муна бугюн, муна тангала, муна бугюн оьле деп тура. Шо оьле турагъан къарт сав гьалда яшай, дагъы да яшай, мен-мен деп турагъан жагьиллер нече бар гетип турагъан. Шо кюйде авруйгъан адам болсун, сав адам болсун, гиччи адам болсун, уллу адам болсун, нече жап-жагьил яшлар бар, янгы яшама да башламагъан, яшавундан ялкъып, я бир оьлемсем деп тура, огъар оьлюм ёкъ, жап-жагьил яшайман деп тура, бу оьлюп къала. Шону учун биревге де, бирев де билмей къачан оьлежекни, яшларынгда къалма бола, иш ерингде къалма бола, бары да къуллукъларынгда къалып, къалып оьлюп къала инсан, къардашлар. Шолай болгъан заманда биринчилей адамгъа оьлюмню агъулар гелгендокъ, инсан, къардашынг, атанг, ананг, агъанг, ининг, любой адам, шу гелгендокъ биринчи этмеге борчлу затлар, биринчи этме тийишли затлар. Любой адам билме тарыкъ шуланы, къардашлар. Биринчиси, адам аврувгъа, шу оьлюм аврув уже гелген заманда биринчи очередь шу адамны ятдырмакъ къыблагъа бакъдырып, къабурда йимик. Ким бола ятып? Гел, Магьаммат, сени ятдырайыкъ къабурда йимик. Гел. Гёрсетип къояйыкъ. Къабурда йимик ят. Бир керен ятмагъан къабурда, ону учун билмей бу. Къабурда, гьы, бурул бу, во. Шулай ятдырма тарыкъ. Шу авруп оьлмеге бакъгъан адамны, англашыла чы. Биринчи онг янындан шу къабурда йимик ятдырма тарыкъ. Тамам, болду, тур. Бажарылмай буса, токъта, токъта, токъта. Бажарылмай буса, аркъасындан ятажакъ къыблагъа багъып. Ят аркъа. Во. Шу башына бираз ястукъ салып, оьлмеге гьазир болгъан адамны биринчи ерде геле, къабурда йимик ята. Англашыла чы. Тёшегин бола бусагъыз, тёшегин оьзюн айландырып къоюгъуз. Яда оьзюн бола бусагъыз, оьлюню шолай сал. Любой адам бола, ятып болмай, или тар, экинчи очередь геле муна шулай. Бираз да башын да гётересиз, шинчеги, шу оьлмеге гьазир болгъан адамны биревге тынгламай, магъа да звонить этмей биревге, любой адам билме тарыкъ зат, сразу шону шолай ятдырма тарыкъ. Англашыла? Йыракъгъа гетмей тур. Шолай ятдыражакъ шону дей, бираз да башын да гётерген гьалда къыблагъа. Сюннет болажакъ муна къырыйында адам, сизге бирев де айтмаса да, къырыйында токътап шону, «Ла илагьа иллаллагь» айт деп айтма ярамай. Бек опасный зат о. О адам даже сагъа шу къавгъаны сюймей чи авруйгъан адам. Я не ялкъдырдынг десе, Аллагь сакъласын, шу ла илагьа иллаллагьгъа къаршы гелип къалмасын айтагъан сёзлер, Аллагь сакъласын. Сен ону женнетге бара турагъан адам теберип, жагьаннемге салып къойма, Аллагь сакъласын. Просто къырыйында айтып туражакъсан, «Ла илагьа иллаллагь». Уьйдегилер яхшымы? Яхшы, бары да «Ла илагьа иллаллагь» деп, инжитмей шону. Къавгъаны къоюгъуз деп турамыса, дагъы да аз айтасан. Шо эшите турсун, шо ла илагьа иллаллагь деген сёзню в любом случае о айтажакъ. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله». Сиз оьлюлеригизге, оьлмеге гьазир болгъанларыгъызгъа ла илагьа иллаллагь деген сёзню айта туругъуз, деген Пайхаммар, алайгьиссалату вассалам. Сразу шону бажарамсагъыз, бажармаймсагъыз, чакъырасыз бир адамны, уже оьлме гьазир болгъан заманда, Расулуллагь айта, алайгьиссалату вассалам, суннат бола: «اقرؤوا على موتاكم يس». Сизин оьлюлеригизге яда оьлмеге гьазир болгъанларыгъызгъа охугъуз Ясинни. Шо суннат. Боламсагъыз, насибигиз, оьзюгюз охуп боламсагъыз, атагъызгъа 10 керен охурсуз, 15 керен охурсуз. Бажармаймсагъыз, биревге тилерсиз, бир керен гелип охур, шо булан битер ишигиз. Шону учун яшыгъыз охуймуса, балам, оху гьали. Гюнде 10 керен оху яшынга, сагъа рагьатлыкъ о. Охугъанлар биле ону, Ясин охуй, нечакъы авругъан адам буса да, Ясин охуйгъанда рагьат болуп юхлай адам. Шонча да бир енгил зат. Я баланг чы о, яда къызынг, оху гьали, къызым, бир башымда оху Ясин. Охудунг, яхшы чы. Шо замангъы сени Ясининг, сени яшынг гьаракат этген, сагъа миллион шо гюн сагъа Ясин. Къойгъансан яшларынг, бириси де охумай, хоншугъа тилединг, экинчи гюн о гетген ишине, бир зат да охумай, къыйнала туруп гетдинг. Муна ана, къардашлар, бир дагъы яшларыгъызны охутугъуз деген зат мунда шуда геле. Англашылды чы, ятдырасыз булайына, болмаймса аркъасындан, сонг ла илагьа иллаллагь айтдырасыз, боламсагъыз дагъы да Ясин охуйсуз. Суратур Раъду да бар, бир дагъы ону да охусун деп де бар. Шо къоркъувдан сакъланар деп бар, Суратур Раъду. Сонг уже оьлюм аврув уже лап да гелип турагъан заманда, шо адамгъа вёре къыйналма. Любой адам оьлюмню уьстюнде болгъан заманда Аллагьу Таала гече. Вёре сен къоркъма. Бары да гетежек, бары. Шогъар къыйнагъан адам шо оьлюню, гьали магъа Аллагьу Таала мени жагьаннемге сала деген зат шону юрегине тайдыртма тарыкъ шону. Я Аллагь гече, сени гюнагьынг не бола Аллагьгъа? Барын да гече, сен вёре къоркъма. Сен намаз этгенинг эсингде бармы? Гьажгъа баргъанынг. Я барындан да гече сени. Шо айта-айта туруп, шо адам Аллагьгъа юреги шону ачылсын. Муна шу зат суннат, къыйынына. Неге? Пайхаммар, гьадис сагьигьде айта, Пайхаммар айта да, ну, Аллагьу Таала айта деп: «أنا عند ظن عبدي بي». Имам Бухари, имам Муслим токъташгъан гьадисден, шо инсан мени ойлашгъан заманда мен шону къыйынында боламан дей. То есть магъа яхшы ойлашгъан заманда мен шогъар гёре яхшы боламан дей Аллагьу Таала. Шу затны оьле турагъан адамны юрегине гийдирмек. Къоркъма, вёре къоркъма. Аллагьу Таала сени яратгъан, сени Аллагь кёп сюе. Ну, айтып билмеге тарыкъ да ону. Эшитме сюймеймисе бир затны да огъар айт деген учун болмай чы. Билип къоюгъуз бир затны. Бек уллу зат о. Адамгъа айтып бажармакъ уллу гьюнер. Адам айт деген затны эшите, о адам: «Я башым шишдирме, къой», – дей. О: «Я Аллагь сенден гечежек», – дей. «Я, агь, бол шундан», – дей. Олай ярамай инжитмеге. Азан Аллагь, о затдан сакъ болугъуз. Айт деген учун айтып бажарма тарыкъ, айтагъан ерин де билме тарыкъ. Ну, англашыла чы. Сразу оьлгендокъ не этме тарыкъ? Сразу оьлгендокъ гёзлери арала. Неге? Оьзюню жанына къарай о. Шо аралгъан кюйде къалып къалмасын деп, сразу къоркъма тарыкъ оьлюден, оьлю хапмай. Хабамса о хабажагъы, болмай хабып, гетди ону жаны. Сразу къоркъмайсыз, сразу эки де гёзюн ябасыз. Биревге де звонить этмесегиз де, билме тарыкъсыз, шо любой адам сразу оьлгендокъ гёзлерин япмакъ. Атасыны гёзлерин ябып да бажармаймысан сен, ну, уьйренме тарыкъ. Гьали шулай дарсда юрюсе адамлар билежек эди кёп затны. Сразу бир затдан да къоркъмай, сакъалын тартдырмакъ. Неге? Авзу ачылгъан кюйде къатса, эрши болажакъ. Обязательно шолай зат этме тарыкъ. Авзу ачылгъан кюйде къалып къалмасын деп. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Абу Саламат, Саламаны атасына гирген. Шу бир асгьабаны уьстюне гёзлери аралгъан кюйде. Пайхаммар алейгьиссалам гиргендокъ аралып тур гёзлери. Тез Пайхаммар алейгьиссалам ябып, бираз заман ябып тутуп турса, ата ёкъдур мунда, болгъан буса айтажакъ эди. Булай ябып тутуп турса, шо кюйде къалып къала. Сразу зат этсенг ачылып да къала. Бираз заман тутмакъ. Сразу гёзлерин япмакъ, авзун тартдырмакъ и бувунларын ойнатмакъ. Аякъларын, къолларын. Неге, шу бираз заман ойнаса, сонг йымышакъ кюйде къала. Шу оьлген кюйде къалып къалса, шо къатып къала. Англашыла чы, бир затдан да къоркъмайсыз, оьлю хапмай, сразу шо затны этме тарыкъ. Аркъасына салгъаны, аркъасына салгъан заманда, шо оьлген сонг, къурсагъына бир авур зат салмакъ. Алда гетген бизде гюзгю. Неге салай гюзгюню алда? Авур экенге. Эсигиздеми гюзгю алдынгъы? Тутсанг бир, минимум бир 2-3 кило гелемей, алдынгъы гюзгюлер бар эди шулай. Шулай гюзгюлер бар, эсигизде чи. Артында бар эди тахтасы, оьз шишасы да шу къалын шишеде тёнге имсетей алда. Гьали энди о гюзгю салмакъ деген заманда къалыкъ юпкъа-юпкъа шу 100 грамм да гелмей затны сала, тюз тюгюл о. Англашыла чы, авур зат салма тарыкъ. Керпич де ярай. Гьатта бир затгъа чырмадынг, Чюпюрекге чырмадынг, салдынг. Чтоб шиш къалмасын деп, шо авур зат болма тарыкъ. 1 кило, 2 кило гелеген зат, англашыла? Приблизительно шолай. Къызыл керпичде чырмап, арив аккуратно этип салып къойма ярай. Авур алдынгъы гюзгю бар буса да ярай, башгъа тюгюл. Уже бар топуракъланы чечмек дагъы. Булай чечип боламысан, чечесен, чечмеймисен, бажарылмаймыса, къыйын буса, барын да гесип къойма да ярай. Чечилген опуракъланы башгъа адам гийип къойса да проблема ёкъ. Жувдунг, бердинг башгъа адамгъа, вообще проблема ёкъ. Биревлер бек къоркъа чы, шу оьлюню затын гиймем, олай затлар ёкъ, къардашлар. Неге? Оьлген уьйде яшама алайсыз ки. Гьа? Оьлген юртда яшама алайсыз ки. Ну, не зат да болуп къала чы олай. Ёкъ зат, оьлюп машинагъа гелсенг, машина айдама алайсыз ки. Ёкъ затны этсем, ну, шулай затлар, англашылмагъан соравлар чыгъып къала. Ёкъ затны ёкъ кюйде къоюп къойсагъыз, шо рагьат бола. Сразу адам оьлгендокъ, шону онгармакъда гьайын этмек. Я алгъасай деп бола чы адамлар. Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, оьлгендокъ уже о муну дюньясы тюгюл о. Англашыла? Адам оьлдю чю. Шунда уже къонакъ о. Муну дюньясы тюгюл. Ону дюньясы уже къабурлар. Анасыны къурсагъына яш срогу битгендокъ, сразу алгъасай, ону токътатып болмай бирев де. Шо къычырма алгъасайгъанда йимик, адам оьлгендокъ да, къурсакъдан заманы битди, бу дюньягъа чыкъма тарыкъ. Бу дюнья срогу битди, сразу о дюньягъа гирме тарыкъ. Гьатта китапларда айта, Ясин охуп турамысан оьлюге, яртылашгъан заманда оьлюп къалса, китабынг яп, даже шону къой дей. О ярамай деген маъна тюгюл, шону битдир. Неге, оьлгендокъ биринчи номер один не затдыр? Оьлюню гьазирлемек. Шону учун шону да яп, уже оьлюню гьазирленмекни гьайында болсун деп айта. Англашыла? Сонг жувмакъгъа геле. Оьлю битгендокъ, гьали чи Аллагь рази болсун, Атажи, баракаллагь, болгъан буса оьзюгер де айтар эдик. Кёп уллу ишни башына алгъан, Аллагь рази болсун. Бизинкилер акъча булай да алмай, о акъча бермегенден къайры баракалла да бермей къоя биревлер. Аллагь сакъласын, атасын, бар затын жувгъан. О эсине геле, биз межитде биз огъар акъча бермейбиз. Аллагь учун юрютюп тура, Аллагь рази болсун. Сиз о къыйынлыкъ тюгюлмю экен, бир айгъа сизге къояйыкъ, любойугъуз, ким ала? Къоюп къарайыкъ, бек къыйын иш о. Баракалла самай берип бажармасагъыз, о вообще битди. Биринчилей адам жувмакъ деген заманда, о как ченнен къолларын тутуп шону ваннагъа гийирип чыгъарып къойсанг, жувмакъ деген зат гьасил бола. Англашыламы? Лап да минимальный жувмакъ деген зат, шо тутуп чомдунг, чыгъардынг. Шо жувгъангъа саналып къала. Бир. Экинчиси, мекенли жувабыз деймисегиз, мунда спец де бар дагъы бу. Алмалыны къадиси, Набиажи, юрюп оьлюню жувагъан кюйлерин уьйренген. Бу китапдагъы кюйде лап да камили ятдыртажакъ. Муна оьлю ятгъан, муна ана. Масала, оьлю. Муна башы шу якъда, онг ягъы бар чы муна. Биринчилей башы, бети жува и онг ягъы жувула. Онг ягъы деген заманда ол ал яны. Гьа? Англашылды? Нияты бар. Сюннет. Мен ниятым шу адамгъа, суннат. Жувундурмакъны нияты суннат. Англашыла? То есть кириндирмекни нияты суннат, намаз жувундурмакъны нияты фарз. Англашыла чы? Айтагъан да суннат буса, айтагъан да борч киринив деп айта. Борч киринив деп айта. Оьзю сам по себе сёз бар чы, ният деген сёз, именно шо вакътиде айтмагъа. Мен ният этдим шу оьлюню борч киринивин кириндирмеге, фарз, Аллагьу акбар. Англашыла? Сам по себе шо ниятны этмек суннат. Ният этмесе де, жувуп къойса да санала деген маъна. Англашыла? Къысгъача, бетин, башын жувдунг гёбюкнен, сонг онг ягъын бир, сонг аркъасы, онг ягъы эки, онг ягъы. Сонг къайтып сал, сол яны бет уьч, и аркъамны дёрт. Къысгъача, адам дёрт бёлюне, англашыла чы? Бир, арты эки, уьч, и арты дёрт. Англадыгъыз? Шу бир жувун, шолай уьч керен жувма гёрсете. Шолай уьч керен жувма гёрсете. О ёкъда жувгъан чакъы эшигин этдирме тарыкъ. Эшиги де адамны шу деп салып, къолунг, бармагъын саласыз елкесине шулай. Гётерип, и къолундан басып, шулай эшигин этдирте да. Чыкъгъан заман жувуп, и адамны жува. Шулай зат болуп къалма бола. Любой адамгъа, Атажи де гьар заман болмай къалма бола чы да. Шуланы билип къойма тарыкъ, просто билип къойма тарыкъ. Тарыкъ болуп къалса, Атажи болма, авруп къалма бола. Любой затны оьзюгюз де бажармагъа да бир зат да ёкъ да, ондан жувуп къойса проблема ёкъ. Бу суннат къайдалары. Болмаймысан, болагъан кюйде жувуп къояжакъсан, ондан да башгъа проблема ёкъ. Лап ахырынчысын жувагъан заманда бир ийис затлар, сапунлар болсун, духилер, гьар затлар севюп къоймакъ, шо болажакъ инг яхшы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Умму Атиятдан гелтирте. Пайхаммар алейгьиссалам бизге гелди дей, биз къызын жувуп тура эдик дей. Пайхаммар алейгьиссалам оьзюню къызын жувуп дейик дей. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو أكثر من ذلك». Бу айтгъан: «Уьч керен жувугъуз, беш керен, тарыкъмуса, ну, етти, тогъуз», шо витрулар айтгъандагъы, тарыкъмуса шонча жувугъуз. Сидру, сапындан жувугъуз, лап ахырынчы кафур, ийиссиз затлар да, роза сувлар, гьар затлар, шо ийиссиз затлардан да этерсиз деп айтгъан дагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шондан геле де бизге. Ийиссиз зат этмежексиз, эгер гьаж, игьрам байлагъан адам оьлюп къалса, онда затлар да олар. Игьрам байлагъан эргишини башы ябылмай, ачылгъан кюйде тура башы, и аякълары да ачылгъан кюйде. Игьрам, шу гебинни шолай болажакъ. А къатын гиши обязательно бети ачылма тарыкъ. Къатын гиши игьрам кюйде оьлюп къалса, бети ачылгъан кюйде болажакъ. Къыямат гюн болгъунча шолай болажакъ дей да къабурда. Обязательно къатын гишини жувсун къатын гиши, эргишини жувсун эргиши. Ихтияр бар, къатыны эрин жувма ихтияр да бар, эри къатынын жувма да ихтияр бар. Ну, в любом случае, гьали эри жувса яхшымы, яда башгъа ят, къатын жувса яхшы башгъа. Тек мен жуваман деймисен, башгъа жувуп къойса да башгъа проблем ёкъ, ярата. Эгер, ну, булай зат китапда язылгъан, айтып къояйым, болмай къалмагъа да бола. Дюньяда дагъы эргиши ёкъ. Биргине бир къатын гиши ёкъ, шо да оьлюп къалгъан. Нечик жува? Эгер шону жувмагъа къатын гиши ёкъ буса, вообще эри де ёкъ, бирев де ёкъ буса, о жувулмай, таяммум этиле шо къатынгъа. Англашыла? Просто таяммум этип, къолгъап гийдинг, бир зат гийдинг, чтоб зай этмейген кюйде. Гьатта таяммум этилип къала, шо таяммумдан гёмюлюп къала шо къатын гиши. Шо кюйде эргиши бар, дюньяда дагъы эргиши ёкъ. Шону жува только къатын гиши жува буса, шогъар да шолай таяммум этилип къалажакъ. Жувагъан заманда жувмакъ деп айтагъан зат, барысы да шулар сыйламакъ, абурламакъ. Гьатта даже адам татавулла батыл болуп къалгъан, сувну ичинде оьлген. Алгъансан, бечип де 10 керен сама жувулгъан о. Сув акъгъан уьстюнден. Болса болсун, всё равно шону да жувмагъа борч. Сувда батыл болгъан адам да жувмагъа борч. Эргишини чырмажакъ уьч затгъа, уьч къумачгъа, уьчюсю де бир йимик. Англашыла? Не чалмасы ёкъ, чалмасы болмай, не шарбалы болмай, не бир зат да ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны йимик, китапларда айтыла. Айшат айта: «كفن رسول الله», Пайхаммар алейгьиссалату вассалам кафанланды, то есть гебинленди, «في ثلاثة أثواب بيض سحلية». Йемендеги бир юрт бар, Сухулийский деп де айта огъар, ну, бир шу затны аты, къумачны аты, уьч акъ чыт затгъа, къумачгъа чырмалды. «ليس فيها قميص ولا عمامة». Не гёлеги де ёкъ эди, не, ну, чалмасы, бир зат да ёкъ эди. Шону учун къатын, эргиши англашыла чы, только уьч зат чырмала, битди шондан. Расулуллагь айта алейгьиссалату вассалам: «البسوا من ثيابكم البياض، فإنها خير ثيابكم، وكفنوا فيها موتاكم». Сиз, дей, гьар заман акъ зат макъталгъан. Гьали муна бу зат яшавда да просто акъ зат яхшымы, къара зат яхшымы? Пайхаммар айта: акъ зат яхшы. Акъ зат гийигиз кёп деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. И оьлюлеригизни де шо акъгъа чырмагъыз деген Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Мундан магъна англангъан затдыр суннат. Амма бир башы къара затгъа чырмап боламы гебин? Бола, проблема ёкъ. Яшыл затгъа чырмама сюе биревлер. Ну, яхшы тюгюл бириси де. Яраймы десегиз, ярай. Лап да азы, просто аврат ябылса, таманлыкъ эте. Шо чырмалгъангъа санала. Амма лап яхшысы уьч керен чырмамакъ, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны кийими. А къатын гишиники буса, къатын гишиники явлугъу бир, гёлеги эки, шарбалы уьч, и бир дагъы эки къумач. Къатын гишилерники шо. Къатын гишилер ону биле. Англашылды. Къатын гишиники беш деп санала, то есть беш чипирек тюгюл о. Англашыла чы? Беш чипирек тюгюл о. То есть чалмасы, къатын гиши биле ону байлайгъан кюн, явлугъу, заты, шону, шо бирге санала. Уьстюнде гёлеги бола къатын гиши, экиге санала, шарбалы бола, уьчге санала, бир дагъы эки къумач, шу чырмалыкъгъа бизин кийими. Къатын гишилерники бираз башгъа. Мен айтгъанман, на, баягъылай эркин, бу бизин исламский очар. Любой зат эсигизге тюшсе, ну, китапдагъы затны айтаман да, айтыгъыз, соравумдан бирче астаракъ хабарлап туражакъбыз, иншаллагь. Мен билеген затны айтаман, билмесем, мунда дагъы да алимлер бар. Набажи къарап тура, любой жавап бермеге. Ярай? Англамадым. Ваннагъа дюр, арив замечать этди. Гьали шу адамны биз нечик айтабыз, 216 литр эсигизде бармы? Гетген бир дарсда айтгъан эдик чи. 216-дан аз буса, любой нажас тюшсе, сув нажас болуп къала, тюгюлмю? Бола чы. Оьлю де шолай, башгъа тюгюл. Энни ванна деп мен мисал гелтирип айтдым да, именно ванна гелме тарыкъ 200-ден кёп. Чтоб чомуп чыгъармакъ учун оьлюню, мисал гелтирген эдим. Яда болгъан ситуациялар, яллап къалгъан, оьлюп бир хыйлы заман къалгъан, тийип болмайсан, например. Гьа? Болгъан шолай зат. Не этежексиз? Клеёнка алдыгъыз, клеёнка тутуп, къалын эки-уьч къат. Шунда салдыгъыз оьлюню. Муна оьлю салынды шунда. Муна шулай тутгъан, эки-уьч о янындан тутгъан, бу янындан тутгъан оьлюню. Давай сув тёк. Сув тёгюп шулай тийип болмайсан огъар. Арчылып къала уьстю. Шулай тута, гьар деп сплошной сув тийдирмек шогъар. Муна оьлюню деп турасан, айландырып, давай сув тёк, давай сув тёк. О янындан тёкдю, бу янына барды, сув акътырды. Бираз заман сув къоюп, и битди. Шу клеёнканы да уже тайдырып да болмайсан чы. Шу клеёнканы да къоюп, уже алып саласан гебинлеге. Англашыла чы? Шо яшавда болагъан затлар да. Нечик? Бир ягъындан сувну йибере шланг булан ваннаны. Бир ягъындан чыгъа, шолай яллап, бир тамаша болуп къалгъанланы. О чаямай. Англадыгъыз. Проточный кюйде дейик. Проточный кюйде. Гьа, да. Тюбю ачылгъан кюйде шланг булан гелип чайып къоя. Бир ягъындан гирип, бир ягъындан сув гирип, бир ягъындан чыгъа. Оьлю ваннаны ичинде. Бир ягъындан сув салып къойгъан, толуп, о чайылып тура. Гьа, сув гелип тура дейсен да. Ярай, проблема ёкъ. Ярай, ярай. Гьа, сонг гетдик дагъы да. Намаз къылмакъ. Шу обязательно гебинден сонг къылына намаз, билип къоюгъуз. Гебинден сонг къылына намаз. Биринчилей жувмакъ, гебинлемек и жаназа. Сонг гёммек геле да. Жаназа, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, имам Бухари, имам Муслим токъташдыргъан, Нажаш деген Эфиопияны, Африкадагъы шо бир оьлген дагъы шо. Оьлген заманда Пайхаммаргъа хабар этилген, муъжизатдан табаракъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам оьзю де намаз къылгъан, халкъ артындан салып, бары да олар да намаз къылдыргъан. Шундан алып, мазгьаб, бизин имам Шафии мазгьаб айта, гъайып тувра алгъына жаназа ёкъ буса да, шогъар да къылма ярай деп имам Шафии шону гелтире. Бир дагъы бар, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, эсигизде бар, бир къатын гиши болгъан чы, межит сибирип турагъан. Тем более къара негр къатын гиши болгъан. Пайхаммар алейгьиссалам гёрюнмей о къатын. Бу айта: «Эй, къай шо къатын?» — дей. «Оьлюп къалды чы», — дей. «Я, магъа неге айтмагъыз?» — деген. «Я, ахшам эди, сени уятма, этме сюймейик», — дей, инжитме сюймейик дей. «Къайда?» — дей, апара къабурну уьстюне этген. Къабурну уьстюне барып, мунда юрт, эсигиздеми? Юртда гёмюлсе, мунда этме ярамай деп эсигиздеми? Айтаман чы. Яда къабурну уьстюнде болма тарыкъ, яда сени алдынгда болма тарыкъ жаназа. Шо кюйде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ону межитде де этип къоюжакъ эди ону. Юртну ичинде болгъан сонг, Пайхаммар алейгьиссалам къабурну гёрсетген, къабурну уьстюне барып, шо къатын гишиге жаназа къылгъан. Ну, шулардан алына, алынгда ятгъан оьлю ёкъ буса да, гъайып деп айта да, шогъар этмеге ярай дей. Имам Шафии шо кюйде токътатгъан, токъташгъан. Гьали шу затгъа гёре, например, бир башгъа мазгьаблар бар, башгъа айтагъанлар да бар, ярамай деп айтагъанлар да. Гьарисини оьзюню далиллери барды дагъы. Тек биз не этебиз? Имам Шафиини китабы, масала айтайыкъ, муна имам Шафиини китабы, охуп турабыз, охуп тура, барыбыз да разибиз, разибиз. И харт деп сен ушатмай зат гелди. Харт деп айландырып муну ушатмайгъанын къоюп, сонг артда тюз тюгюл чю олай. Шо кюйде тюз тюгюл гьадисден де, башгъа тюгюл. Гьадисден де чечген ким? Имамлар чечген шу. Башгъа уллу имамлар чечген, пашу шундан зат тюгюл. Пашу шулай. Гьадисни токъташгъаны, токъташмагъаны, барын да. Сонг артда буса геле дагъы да любой Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан затны, ярамай деген зат ярамай, ярай деген зат ярай. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир затгъа эгер ярамай деп айтгъан буса, шону шариатгъа къаршы чыкъмай буса, этме ярай. Шо зат, правила къайда язылгъан? Шо савлай дюнья охуйгъан сагьигь гьадис, заиф гьадис, гьасан гьадис, муттафакъун гьадис деген заманда, шону артындан шо затлар да геле, правилалар да геле. Тек о биз о жагьил бир вагьабистге ону англатып болмайбыз биз ону. Неге тюгюл буса, о не дей? Не, сен магъа айт, Пайхаммар этдими, этмедими? Я, огъар сен не айтасан? Этме десенг, Пайхаммар айтмаса, магъа неге этесен дей. Лап опасный сёзлер. Этди десенг, гьадис гёрсет дей. Лап уллу еврейский адамланы адашдырмагъа гелтирген. Бир дагъы биз айтайым сизге, рагьат болсун англамакъ учун. Нече гьадис бар, сиз эшитгенсиз? Гьукму этилген нече гьадис бар деп турасыз, примерно? 10-15 минг, бу кёп айтды. Китапларда айта, беш де ёкъ дей. 5000 гьадис де ёкъ дей, который оьзлерден гьукму чыкъгъан. Англаймы? Гьукму деген не затдыр? Решение бар чы. Неге тюгюл эсе, о Бираз гючлю гьадис болмаса, олардан гьукму алмагъан. А нече решение бар? Чыкъгъаны почти миллионгъа чыгъа. Бакъ, къайдан чыкъгъан о? 15 000 гьадисден, 15 000 болсун, 15 000 гьадисден миллион решение нечик чыгъа? 15 000 решение болма тарыкъ. Это что означает? Бир гьадисден 15, 20, 30, 50 гьукму чыкъма бола. О гьукмуну алгъан именно ким? О имам. Гьали бу сама къара, шу охудукъ. Гьали шу охуп турабыз биз. Шуну алгъан, шу имам Шафии язгъан заманда бир гьадисден алгъан. Англайсыз? Бир гьадис язылды муна, ана. Бир гьадис. Муна шу гьадис гёре, агьа, шундан шу англашыла бир. Шу да англашыла. Гьа, шу да, шу да, шу да, шу да, шу да. Шу гьадисден 20 решение чыкъды. Гьали бу сагьат шуну охусанг сен, шуну гьадисин сен тапмайсан. Мужтагьид ону табып чыгъаргъан онда. Амма сен адрес излесенг, сен ону тапмайсан. Сен шону айтсанг бу сагьат, шу пайхаммар этген, я, оьзюнг билмейсен ону сен. Охугъанлар да билмей ону. Охугъан деген учун биз имам Шафиини заманында гьарам бакъып охуп англамайлабыз, буланы да англамайбыз до конца биз. Амма тюнегюн намаз башлагъан адам бар зат англай. Бек ажайып затлар. Англап да болмайсан, шолай яшгъа момент уттурма деп турасан. Гьа? Къумукъча къургъакъ молла шо, настоящий. Настоящий къургъакъ молла шо. Гьа, намазгъа гелдик. Намаз къылажакъ биринчилей, шо гебинленгенден сонг. Бир дагъы бир зат бар, гебинге связанный. Сиз гебинленген сонг, эгер нас чыкъса, гебинлеп жаназа къылгъан сонг нас чыкъса, гечиле. Шо нас бар кюйде де гёмюп къоймагъа башгъа ярата. Англашыла? Шону учун гьалиги чыкъгъан памперслер бар. Бек арив ушатдым мен шону. Бир ерлерде уже къоллай шону. Бизде мамукъ сала гьали. Англашыла? Мамукъ сала, авратына шо гебинленген заманда. А бир-бир юртларда бар, атын айтмасам да, памперс сала, дагъы да яхшы. Эртен чыкъгъан заманда бир зат да ёкъ, гебини нас болмагъан, жаназа къылгъан уже огъар. Гёрюнмей бир зат да. Шо кюйде йыракъгъа оьлюню алып гетемисе де, шо да бир арив вариант шо. Уллу памперслер бар эргишилеге, къатын гишиге башгъа тюгюл, шону салып къойса, машин чайкъагъанда, зат этген заманда наслар чыкъмасын деп. Къысгъача айтгъан заманда, къан болсун, башгъа наслары болсун, любой, сен гебинлеп жаназа къылгъан бусанг, сонггъу зат барысы да гечиле. Дёрт керен Аллагьу акбар айтылажакъ. Биринчисинде алгьам охула, барыгъыз да билесиз, салават салына, сонг къалгъанларына дуа да этилине гьарисине. Гиччи дуалар да бар, уллу дуалар да бар. Лап гиччилери: «Аллагьумма гъфир лагьу», «Аллагьумма гъфир лагьу», эргиши буса, къатын гиши буса, «Аллагьумма гъфир лагьа», «Аллагьумма гъфир лагьа». Беш-алты бар буса, яда кагъызлар гелген беш-алты бар буса, «Аллагьумма гъфир лагьум», «Аллагьумма гъфир лагьум». Шу лап да гиччилери дагъы. А так уллу дуалар да, любойунда буланы бар. Агьа. Нечик? Бир адам сама жаназа намаз къылмаса, муна юртда Торкъалиде бирев оьлсе, шогъар бир Торкъалиде бир адам сама къылмаса, шу гиччисинден къатын гиши барыбызгъа да гюнагь бола. Бирев сама къылмаса. Шону учун гьали муна юртда бирев оьлюп къалса, масала, къыргъа гете чи. Ишартыгъа гете, Жюнгютейге гете, онда-мунда гете. Шунда уже оьлген сонг, шунда шу жувулма тарыкъ, шунда жаназа къылма тарыкъ бирев сама шогъар. Билип къоюгъуз сиз шону. Шу юртдан оьтемсе, бирев сама шогъар жаназа къылмаса, шо болажакъ гюнагь. Сонг дагъы да геле, Пайхаммар гьадислери бар, алейгьиссалату вассалам, 40 адам къылсын деген зат бар, 100 адам къылсын деп бар. Кёп болгъанча яхшы. Шону учун не этебиз биз? Биз, масала, Торкъалиде оьлген заманда, межит яртысы бар, 20 адам къылды. Пайхаммар гьадиси бар чы, хотя бы 100 болсун дей. Гьа, не этебиз биз? Так, Магьачкъалагъа йиберебиз, онда йиберебиз, онда. Шо Пайхаммар гьадиси бар чы, 100 адам, 200 адам, кёп болсун деген затгъа гёре, просто шону этмек сюннет. Яхшы, кёп адам деген зат англашыла чы. А так, бирев къылып къойса да, битди. Фарз кифая. Муна бу сагьат шунда гирип бирев «Ассаламу алейкум» десе бу сагьат, биригиз «Ва алейкум ассалам» десе, битди. Барыбыз да жавап бермесек де, шо саналып къалды. Всё. А так сюннет барыбызгъа да «Ва алейкум ассалам», барыбыз да «Ва алейкум ассалам, ва алейкум ассалам». Бирев берип къойса да, а бирибиз бермей къойсакъ, барыбызгъа гюнагь бола. Шолай зат шу жаназа. Фарзун кифая. Бирев этсе, къалгъанлардан болажакъ. Шу жаназаны къайдасы. Сонг гёмежексиз дей Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Гёмеген заманда да лагьт этмек яхшы, макъталгъан. Алмалыда лагьт этилмей, ер йымышакъ экенге. Бизде даргилерде этмей ону. Тек оьзю сюннет лагьт этмеге. Къатты буса ер, лагьт сюннет. Гьали о Алмалыда булай этдире. Гьали къабур чу шу. Ортасын бёлюп зат эте. Бизде энни булай ягъасын этмей, ягъасын этсенг гёче онда чакъа, песок. Бизде къатты. Шону учун Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да шулай къабур тувра лагьт этип, бу якъгъа багъып, шу тамны ичине гирип, шо суннат къайдасы. Боламса, шолай этме тарыкъ. Эгер болмаймса, гележек ортасы, яъни ойтанны прямо тюбюнде этип, тюбюнде. Къырыйына керпич ишлейсен, авамсыз этемсе, ортасына гирип, уьстюне бир зат ябып къоя. Англашыла, шулай кёпюр йимик этип, уьстюне ябылып къала. О уже экинчи ер, уьчюнчю ерде. Сув бармыса, сув чыгъамыса, любой бир затны бегитмеге, табутдан бир затны бегитме гёрсете. Сонг да къабурдан связанный дагъы да, къабурда гёмюлген. Любой зат болма бола. Ону гебинлемей булай гёмюп къойгъанбыз биз дей. Масала айта. Шариатда о ачылмай. Неге? Гебин деп айтагъан зат аврат яшырмакъ, а гёмюлген сонг уже аврат яшырылып итак. Гебин саялы къабурну ачып, къозгъамажакъ оьлюню, ерине къояжакъ. Амма къабурну айтамса, «Ва, биз ону булайынча салып къойдукъ», — дей. Мама, ятамса? Мама, юхусу геле тура. Ят, аркъангны ятгъа, тувра ят, тувра, тувра. Шулай салып къойгъан оьлюню. Гьа? Айта, шулай салып, не, не, не. Шу на самом деле, как ичине салгъан чы бу. Оьлме хыял ёкъму? Шу, болду. Шулай ят къалса, айта, шулай салып къойдукъ дей. Билип къоюгъуз, шону ачма тарыкъ къабурну. Шо къабурну ачып, къабурну ачып, шону къыблагъа бакъдырмагъа борч. Къачан болгъонча? Къачан болгъонча? Шо оьлю чиримеген буса. То есть бир жумалар бола, эки-уьч гюн бола, бир ай, эки ай гетген буса, къалды ону иши, битди. Англашылды чы? Гьа? Яда оьрге бакъгъан, яда, масала, бу якъгъа бакъдырып гёмюп къойгъан къабурну. Айта, мен бу якъгъа бакъдырып къойдум дей. Я, не этип къойгъансан сен? Не этме тарыкъ шогъар? Заман кёп гетмеген буса, къабурну ачып, бурма тарыкъ ерине. Шолай бек зат о. Къабурну ачды буса, оьлюню чыгъарды буса, янгыдан жувма тарыкъ тюгюл. Билип къоюгъуз. Янгыдан жувмагъа тарыкъ тюгюл. Гьали эксгумация деген зат бар чы. Биревню оьлтюрген, биревге бир зат болгъан, оьлюп къалгъан. Шо заманда да ачмагъа гёрсетмей, эгер бир затны билме сюе. Ачма гёрсете къачан? Эгер шону билмесе, бу адам туснакъгъа гирди. Шо бир опасность бар. Вообще гюнагь тюгюл адамгъа. Чтоб сав адам къутгъармакъ учун ачма гёрсете. Шулай затлар бар да, къабурундан связанный шу затлар барысы да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам лагьт этген, пайхаммаргъа керпич салынгъан. Керпичден къайры къамуш ярай, агъач ярай, плита, любой зат ярай, тек сёгюлген адам этген зат бар чы, затдан, цементден бишип этилген зат, ну, макъталмай шо. Салса проблема ёкъ, макъталмай. Любой естественный зат болма тарыкъ да. Къабургъа гиртеген заманда обязательно аякъ ягъындан, башындан гиртежек. Англашыла чы? Аякъ ягъындан, муна аякълары шу къабурну, аякъ яны шу, башындан табаракъ гиртежек оьлюге. Оьлюню ичинде уьчев болмакъ сюннет. Бизде экев гирип къала да, ну, и так болабыз деп. Ну, суннатны ахтарамсакъ, уьчев тюшме тарыкъ шунда. Билип къоюгъуз барыгъыз да. Англашыла чы? Уьчев тюшмек суннат. Эшитдигиз чи барыгъыз да. Бир. Эр гиши буса да, къатын гиши буса да уьстюн япмакъ сюннет. Биз де къатын гишиге бек гьайын этебиз да, биз гёрмесин адамлар деп. Ну, эр гишиге сюннет тюгюл йимик эсиме геле. Биревлер эр гишиге яп деген, тайыр, тайыр дей. Нет. Эр гишиге де шо сюннет. Неге тюгюл, эр гишиники де бола чы айыплар, не башгъалар. Англашылдымы? Эр гишиге де, къатын гишиге де сюннет, ну, къатын гишиге бек сюннет япмагъа уьстюн. Къабурну шо бир зат, ну, онгара турагъан вакътисинде, шо вакътисинде. Сонг къабурну булай бизде эте де, уже булай теп, булай этмес дей. Къабурну уьстюн булай тайдыра чы, лопатка салып. Шону этер, этмек де сюннет, и уьстюне сув тёкмек де, шо да суннат. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам этген затлар да, и ичинде салагъан адамгъа сюннет болажакъ айтмагъа: «Бисмиллагьи ва ала суннати расулиллагь». Пайхаммар оьзю де айтгъан шо кюйде. Любой адамгъа да, гирип салагъан адамгъа: «Бисмиллагьи ва ала миллати расулиллагьи саллаллагьу алайгьи ва саллам». Шону айтмакъ суннат шо ичинде салагъан адамлагъа. Сонг суннат болажакъ жаназаны гёмме бармагъа. Ну, барыбызгъа да савап бола. Биз шо адамны таныймсакъ да, биз шо адамны танымаймсакъ да, шо адам бизге гелген, сюйсе гелмеген, башгъа тюгюл, зувап сюемисен, бар гёммеге. Барып, къангъанча зувапны алып гелесен. Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам: «Ким жаназагъа барса, жаназа просто узатып, савап сюемисен, узатып алгъасайсан, гет къалдынг». Сагъа айта Пайхаммар, сагъа бир къират бола дей. Амма узатып гёмгенче токътасанг, сагъа эки къират бола деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Я Расулаллагь, къират деген не затдыр деген, Угьуд тав, къара, гёргенсиз, Угьуд тав, бизин тавдан да уллу почти шо. Шулай почти. Шончагъа савап бола. Ну, савап сюеген адамгъа савапны излеп туралар бар чы да. Жаназаны артындан чыкъмагъа къатын гишилеге карагьат, яхшы тюгюл. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар. Бу Умму Атият айта, биз, дей, жаназаны артындан чыкъмагъа бизге гери урул, дей. Гери урул, дей, биз чыкъмай эдик, дей. Бу чыкъгъанлагъа да къайт ожагъынга деп де Пайхаммар айтмагъан, дей. Значит, бу бармакъ карагьат, англашыла чы. А так, ну, гьарам тюгюл, къысгъача, шону англатагъан зат чы. Ну, бек къатты этмей, дей, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам деп. Къабурларда йыламакъ ярамай вообще. Категорически ярамай. Шолай. Сонг тазият суннат дагъы, оьлгенче алда да суннат, то есть оьлген сонг гёмюлгенче де суннат, гёмген сонг да суннат. Только 3 гюн. 3 гюнден артыкъ уже къапулар ябылма тарыкъ, тазият битме тарыкъ. Даже къырдан гелген адам, бир жумадан гелгенсен, биревню атасы оьлген. Я, атасы оьлген, барайым гьали деп, китаплар айта, бармай къалды. 3 гюнден сонг шариатда айта, шо адамны дюньягъа гирме къой дей, уже тамам болду, огъар айтылгъан чакъы айтылды уже. Бизде бираз башгъача гелип къалгъан. Бек ярамай да тюгюл де, ну, макътамай. Китапларда дёрт, бешинчи гюнлер барып, атанг оьлюп къалдымы, вай, атанг, вай, деп, шо адамны къайтып, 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 къайтып янгыртмакъ, китапларда бираз макътамай шону, тазияны. Гьали армияда, давда оьлгенлер бола, трактор этип гёмюп къойгъанлар бар. Шолар нечик болур? Трактор давда болсун, яда любой ерде болсун, булай гёмюп къойгъанлар боламыса, гьали биз болмайгъан затгъа биз болмайбыз. Ким не этгенсе, бар халкъ Аллагьны алдында жавапгъа туражакъ тюгюлмю? Шону къырыйындагъылар жаваплы огъар. Биз огъар. Амма биз демесек, например, шунда, муна бу сагьат айтып гетдик, къыблагъа бакъмай гёмген не этежекбиз биз? Шариат бизге айта, ачыгъыз шону, чыгъартыгъыз, къыблагъа бакъдырып гёмюгюз дей. А ондагъы затгъа, бизин гючюбюз четмейген затгъа бизге бир зат да борч тюгюл. Бизге гюнагь да болмай, бир зат да болмай бизге. Муна бу сагьат биз айтып турабыз, къара, мен булай сёйлесем, Торкъалиде сёйленип къала. Мен интернетге сёйлеймен, шолар да эшите шону. Шонда адам бармыса, шолай. Къырыйында къурдашы оьлюп къалды, шогъар айта, шариатда шону къыблагъа бакъдырып сал дей. Жувуп, болмаймысан, сув зат ёкъмуса, хотя бы таяммум этип, гёмме гёрсете. Къабурну теренлиги лап да заты 2 метрлер санала да. Адам эретургъан заманда къолларын до конца узатгъанда шу къабурну лап да мекенлиси шо. А так къабурну шулай этип къойма да проблема ёкъ. Ярай. Шулай этме де ярай, шулай этме де ярай. Жан къазып алмагъан кюйде этсе, шо къабур санала уже. Шолай да, башгъа зат тюгюл. Тазияны айтдыкъ, 3 гюнден сонг, ну, яхшы тюгюл дей да, амал буса, карагьат. Къатын гишилеге къабурлагъа бармакъ карагьат. Бизде де салгъанбыз, биз иш этип салгъанбыз шону, къатын гишилер гирмесин о-бу деп, ну, тынгламай къоя дагъы. Къатын гиши лап да барма сюемсе, лап да барма сюемсе, шо уллу гюнагьдан да сакъланма сюемсе, не айта шариатда? Намазгъа жувунунг, бары да ерде бейиллинг, неге, малайиклер болма бола онда, сен тюклеринг ачылмасын, бары да еринг бейиллинг. Бизде йимик дырбайып оьлюге бармай чы. Бары да ерингде бейиллинг, эр гишилер бирев де ёкъ заман бар чы, эртен вакъти, 9, 10 вакъти. Бардың, эндигиси йыламай шонда да, асси болмай. Барып гёрдюнг, атанг, ананг гёрдюнг, къатын гишини айтаман да, къайтдынг. Шону лап да гюнагь, карагьатлыгъы лап аз шону. Амма о ерин, бу ерин ачып гирмек, о эр гишилени янына гирмек полный гьарам о. О карагьат тюгюл, о гьарам настоящий. Къабурну къазанына сюек чыгъып къалса, мюйюшюне салып къоясан. Къабурну къазанына сюек чыкъса, мюйюшюне салып къоясан. Яда савлай оьлю чыгъып къалмады бола чы онда. Биревню къабуруна зайыт къалса, масала. Не этежексен? Йылыш гьали бираз деп. Йылышдырып ону, бираз мюйюшге барып, тазасын гёмюп къоясан. Сонг геле Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бизден тюгюл деген, мени умматымдан тюгюл. «ليس منا من لطم الخدود وشق الجيوب ودعا بدعوى الجاهلية». Мени умматымдан тюгюлдюр оьлген заманда тюйюлегенлер, уьстюн йыртагъанлар. Я, сен оьлюп, гьали ким къалды бизге, бизин ким сакълажакъ, шу авлия дуалар бар чы барысы да. Шулар сёгюлген, не то что сёгюлген, Пайхаммар айтгъан, менден тюгюл олар деген. Бек сёгюлген, аз-маз тюгюл. Сюннет бола оьлюню къабурун япгъандокъ, уьстюнде шогъар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны йимик, бир-бир риваятда булай сындыргъан деп бар, бир-бир риваятда булай сындыргъан деп бар. Эки чувукъну алып, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир къабургъа бирисин чачгъан, бирисине Бирисин чачгъан. Къабурланы ичинде юрюп де Пайхаммар токътап къалгъан. Булар бар да, неге токътагъан дей? Пайхаммар бети алышынып гетген. Азапны гёре ичиндеги бети алышынып гетген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «يعذبان وما يعذبان في كبير», — деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Булагъа азап берилип тура дей. Тек уллу зат саялы тюгюл дей. То есть сакъланма сюйген буса, шулар сакъланып бола эди. Бир мелочь саялыгъа амалсыз къыйналып тура. Булагъа къарайлы деп Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: бириси сийдигинден сакъланмай деген. Сийдикден сакъланмай. Эретуруп сийип къойса, елге багъып сийип къойса, булар чачыратып. Шондан сакъланмай адам къабурда азап бола биринчи, бек лап опасный зат. Экинчиси тилчилик. Сюйсе шо да бола эди сакъланып, сюйсе шу да бола эди сакъланып. Я бир мелочь саялы азап берилип тура булагъа деген. Акелгизен чувукъ деп, шолагъа чанчгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам эки чувукъну. Айтгъан, шу эки де чувукъ къуругъанчагъа, къуруп къалгъанчагъа, шулагъа, шулар эки де тасбигь эте, шогъар болажакъ экисине де зувап, енгил болажакъ деген. Гьа, шундан гелген, любой заман сен любой къабурланы уьстюндеги чий отну юлкъмагъа гьарам. Получается, сен огъар барагъан тасбигьни сен юлкъасан. Чий деген зат, ну, оьлмеген гьалде, оьлмеген от. Шугъар ошатгъан уллу алимлер, оьлмеген инсан. Отну тасбигьи оьлюге етишемсе, отну, простой терекни, англашыламы? А саппа-сав адам, инсандан сыйлы зат ёкъ. Терекден, барысындан сыйлы инсан. Инсан барып дуа этсенг, оьлюге барамы? Конечно, бара. Къуран охусанг, етишеми? Конечно, бара. Бир чувукъну тасбигьи етишемсе, Къуран, Аллагьны каламы о. Дагъы да бек бара, дагъы да етише. Нет, о бир жагьил яшгъа англатма тарыкъсан сен, именно шу зат этген, шу охугъан деп, онда болмайса англатып, и адашып къала яшлар. Сонг геле ашгъа сув этмек, аш сув этмек оьлюге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси, сиз бугъар балагь гелди бугъар, Жаъфарны ожагъына балагь гелди деген Пайхаммар алейгьиссалам, сиз булагъа аш этигиз. Шо нече срокду? Шо бир сутканы сёйлеген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир сутканы гьакъындан сёйлей. То есть, муна бугюн оьлдю, тангала болгъанчагъа булар оьлюню зая этме тарыкъ, олар англамай тура, онгарма тарыкъ, жувма тарыкъ, ону этме тарыкъ, муну этме тарыкъ. Бизде шу зат бираз башгъа. Амалсыз оьлюп, о адам гьайда ёкъ. Эй, гьайван соймаймысан? О адам оьлмез, атам оьлген дей, бу якъда гьайван соймаймысан? Э, токъта, атам оьлген. Атасы оьлме де къоймай о нормальный. Ну, шо тюз зат шулар. Шону поддержка этме ярамай. Сагъа да, магъа да, бириси де. Даже бирев айтамса, эй, къой, адам атасы оьлюптюр, нетсе огъар, гьайван, ачынып оьлемисен. Шо затны биз алдын алма тарыкъбыз. Мен, сен, барыбыз да. Шо ёкъса аны, я, обязательно тана сойма да. Бар базаргъа ал 10 кило, о ярамаймы башгъа ашама. Къан деген заманда билип къоюгъуз, эт. Къанны бирев сама ичеми? Ичмей. Къан садагъа деген заманда имеется в виду эт маъна, англашыла. Ал 5 кило эт, ашат, таманлыкъ эте. Оьлюм бу бирдагъы бир балагь болуп турагъан заманда бирдагъы барып уьстюне. Масала, бу адам бир борчгъа гирген, амалсыз башы тутгъан деп, биз барып, барып, эй, давай хинкал эт, бизге ичек сал десем, тюз тюгюл чю, адам къайгъыргъанны билмей борчдан. Точно шолай болуп къала. Шо бир сутка, шо вакъти суннат болажакъ хоншуларына гелгенлер, гелигиз, гел, гел, гел деп, гьарисин чакъырып оьзлеге ашатмагъа суннат. Къысгъача айтгъан заманда, оьлюню ашын ярай, ярамай деген замангъа бёлюне экиге. Биринчиси, васияты бар буса адамны, менден сонг гьайван сой деп айтамса, о васиятгъа гире, о сойсун сюйсе. Англашыла чы? Васияты бар шо адамны, жыйгъан акъчасы да бар, бар заты да бар, васияты бар. Огъар биз сёйлеп болмай, бирев де сёйлеп болмай. Шо васиятын юрютсюн. Сюйсе ашатсын, сюйсе Къуран уьйретсин, не сюйсе этсин. Англашыламы? Экинчиси гелейик, васияты ёкъ. Хапарсыз оьлюп къала адам, васияты ёкъ шо адамны. Не эте? Шо адам оьлгендокъ, шариат, шону бары да малы гёче кимге? Къатынына, яшларына, олагъа гёчюп къала. Эгер шонда 15 йыл битмеген яш бар буса, шо яшланы арасында, шу ерге яшны аласыз. 15 йыл битмеген яшы бар буса, етим бола шо. Сразу бары да мал гёче шолагъа, къатынгъа, яшларына. 15 йыл битмеген яшны сен малына тийип болмайсан. Хоть даже о яш, гьакъыллы яшлар бола. Я, мен атам саялы, ярай, союгъуз деймисе де, шариат ону сёзюне тынгламай, бирев де шо малына тийме ярамай. Муна ярамайгъан ери англашылды чы. Хапарсыздан оьле, васияты да ёкъ. И шонда 15 йыл битмеген, ну, 10, 12, 13 йыл болагъан яшы да бар. Биргене-бир агъасы, иниси, къызардашы, мен беремен деп этип къойса, опять масъала чечилип къала. Ярамайгъан ери англашылды чы. Шу ер васиятсыз и арасында бир, оьлген уланлар бары да гьакъылы балыкъ, бары да. Гиччи яш ёкъ, барысы да. Битди. Шонда бир улан айта, давай союгъуз, о, бу деп айтса, онда да проблема ёкъ. Ну, шуланы бираз англама тарыкъ дагъы. А так биз общий тутуп къойгъанбыз, шо гьайванны къоюгъуз, оьлешеген затны къоюгъуз, оьлюню къыйын этмегиз деп биз тутгъанбыз да, бизге тынгламай да къоя. Оьлген адам, о, сиз айтагъан олай яшлары бар, олар уллу болгъан. Ону, о адамны берилмеген капаратлары бар, къылмагъан гьажы бар. Булар къайда садагъалагъа, гьайванлагъа, затлагъа харжлап турагъан акъча. Дагъы да арив сорав, адам оьлген заманда, соравун биринчи айтайым. Адам оьлген заманда гьайванны гьайын эте, оьлешеген затны гьайын эте, ону эте, муну эте, амма оьзюню къылынмагъан гьажы бар, берилмеген кафаратлары бар, берилмеген борчлары бар, гьар кимге борч этген. Не билейим мен, кафаратлар, шариатда айта, адам оьлгендокъ гьаж, адамлар кимге борчлу, шуланы барын да кютген сонг пайлана мал. Тюз, Абдурагьман тюз зат этди, соравун салды. Шу затдан да гьайын верегиз, сакъ болугъуз. Кёп-кёп адамлар бар. Шо оьлюню этеген акъчагъа, гьажгъа йиберип болагъан акъчалар бар. Просто харжлап къоя, халкъ сёйлесин деп. Бирев май къоша, бирев онда осалман деп огъар заварка къоша, бириси шекер къоша, бириси ону къоша. 100, 150 минг манатгъа только оьлешегенлер бар. Этмегиз шу затны, адамны гьажын йиберсегиз, яхшы болажакъ да. Общий йыламакъ оьлюге башгъа проблема ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам яшы оьлген заманда Гьусейинге йылагъан дагъы, Гьасангъа, то есть, да? Гьа, Ибрагьим пайхаммар, Ибрагьимге, уланы Ибрагьимге йылагъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. И, ва, сен йылаймысан деген заманда Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, ну, мен гёзьяшгъа бир зат да айтмайман деген, мен айтамагъан тилге деген. Ну, шо сен оьлюп гьалек, магъа къайдан гелген, дагъы гелип болмажакъ деп шо аны айтмакъ, шо сёгюлген. А так просто булай обычный адам къыйналып, рагьмудан йылайгъан затгъа Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сёйлемеген. Гьатта имам Муслим токъташдыргъан Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, Пайхаммар бир ерге бара болгъан, Мадинадан табаракъ шо якъгъа баргъан заманда бир къабур уьстюнде токътагъан, ну, къабур йимик бир зат болгъан, анасы болгъан да, онда «Вав» деп Пайхаммар йылагъан. Гьатта къыйырына, йыламакъ гючюне къыйырындагъылар да йылатгъан. Къыйырындагъыланы да йылатгъан Пайхаммар алейгьиссалам, анасыны уьстюнде йылагъан. Къабурну уьстюнде. О рагьму, юрегинде адам къыйналып йылагъан зат, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам зат деген, гьа? Проблема ёкъ деген. Сонг гиччи яш оьлюп къалса, гиччи яш оьлсе не этме тарыкъ? Эгер гиччи яш оьлсе, шо 4 ай боламыса шо яшгъа оьлген, тувгъан заманда да шо тербенмеди, йыламады, бир зат этмеди, шогъар шариат айта, жува, гебинлей, гёме. Жаназа къылмай шогъар. Англашылдымы? 4 ай болагъан яш тувгъан. Ис салгъан тюгюлмю? Тюгюлмю, мумуча? Къурсакъда 4 ай болуп дей. Да, къурсакъда 4 ай болуп, булай тувгъан сонг 4 ай деген зат тюгюл. Къурсакъ ис салгъан деп айта, выкидыш. Шону айтаман. 4 ай, о къатынлар биле ону, о айларынан санамай да, олар неделяларынан санай. Ну, 4 ай болуп шолай оьлсе, англашыла чы, чыкъгъан заманда йыламаса, тербенмесе, сав экен билинмесе, шо не этежекбиз? Гебинлейбиз, то есть жувабыз, гебинлейбиз и гёмебиз, жаназа къылмай огъар. А яшгъа уже 6 ай боламыса, 6 ай боламыса, уллу адамны йимик жувабыз, гебинлейбиз, къылабыз, гёмебиз. Шу арбар да разницалар. Олай масъалаланы сиз, бизде кёп бар да. Ат къоймакъ сюннет. Шолай оьлюге. Акъакъ соймакъ сюннет. Шулар бар да сюннатлардан. Гиччи яшгъа бираз атасына дуа этилип къала. Атасына дуа этилип къала. Атасына дуа этилип къала. Шу зат, соравлар гьали битмеген, просто мен бираз башгъа якъгъа чыкъдым мен. Шу газет шу. Шу чыкъгъан 1925-нчи йыл. Ким язгъан десегиз, Абусупиян Акаев, Къазанышда эшитгенсиз чи. Ровно 100 йыл алда шу газетни просто гьали чыгъартып китап этип къойгъан. Шу алынгъан газет «Баянул хакъаикъ», гьакъыкъатланы баянлыгъы деп, зат, арапча языла болгъан. Муна Буйнакский, город Буйнакск, СССР. Редакция журнала «Баянул хакъаикъ» деп. Шунда бир зат гёрсетме сюемен сизге. Абусупиян Акаев 1925-нчи йыл чыкъгъан газетде язгъан. Ибну Таймия, вагьабистлени гьакъында 100 йыл алда айта. Бугюн гьали бу сагьат сёйлеген затны Ибну Таймия, бу Абу Суфьян Акаев айта, Ибну Таймияны артына тюшгенлер бар дей. Булар кёп артыкъ, слишком адам пайхаммарны арагъа тилеп, салып тилесе, устазыны, не билейим, шафаат тилесе, ону сыйлы валилеге о-бу этсе, ширкге чыгъарта дей. Амма оьзлери имам Агьмадны мазгьабындабыз деп айта деп, муна газетде шо заман язгъан. Бек яман халкъ, бек яман къавум деп, вагьабилени гьакъындан шо замандан берли язгъан кагъызы бар. Газет бу. Просто атдан чыгъарып этип къойгъан да муну. Къысгъача айтгъан заманда, гьали бу бизин инишкаларыбыз, булай адашгъан инишкаларыбыз, гьали бугюн чыкъгъан зат тюгюл олар. Тезден берли геле олар. Бир мазгьабны тутгъанбыз деп айта, бир мазгьабны да тутмагъан. Мен бир де айтып тураман, гьали пайхаммар заманында алдынгъы жугьутлар пайхаммарны бир затын тута болгъан, бир затын зай эте болгъан, бир затын тута болгъан. Пайхаммар, Аллагьу Таала аят тюшюрген. Нечикдир о аят? «أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض» деп. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала айта, ва сен олагъа айт дей. О пайхаммардан тюшюрген заман бирлерине инанасыз, бирлерине инанмайсыз. О нечик бола? Я да вообще инанма. Я да буса барына да инан. О болуп болмай. Гьали имам, любой алим болса да, бирин тюз айтды, бирин ялгъан айтды. Бирин тюз айтды, бирин ялгъан айтды. Олай алимге сразу автоматически ялгъанчы деп айтылып къала. Я да о тюгюл, я бу тюгюл. Имам Агьмадман деп айтгъан сонг, имам Агьмадны уьстюне зат, опять-таки, ону ичинде де оьзюне къыйышагъан зат ала, къыйышмагъан алмай, о да тюз тюгюл о. Аллагь биле бар затны яхшы. Дагъы соравугъуз ёкъ буса, мен битдим. Бар буса? Бир сорав. Гьа? Тазият 3 гюн санала, гёмюлген саналмай. Бир дагъы. Гёмюлген саналамы, или дагъы гелмеген гелип тура? Агьа. Гёмюлгенден санаса ярай, тазиятны гёмгенден санаймы или оьлгенден санаймы? Шугъар конкретно айтылгъан зат ёкъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу адамны оьлгенден сонг ровно 72 сагьат деп, шу 24, 24, 24 деп айтгъан зат ёкъ. Англашыламы? Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан 3 гюн деген зат, это приблизительно. 2 гюн ярым болуп къалма бола, 3 гюн ярым болуп къалма бола. Ону маънасы, оьлген сонг да сразу тазият башланма да ярай. Оьлген сонг къапуланы ачмайсан, гёмген сонг башлап къойма да ярай. Китапда шо эки де затны ёл бере. Англашыла? Шу конкретный, англашыла чы. 3 гюн деген заманда 24 сагьат, 48 сагьат и 72 сагьат. Ровно 72 сагьат, 3 сутка тазият деген маъна тюгюл. Англашыла? 3 гюн ярым болуп къалма да бола, 2 гюн ярым болуп къалма да бола. Приблизительно 3 гюн деп айтылгъан зат. Алда да ярай, гёмгенчеге, и гёмген сонг да башлама ярай тазият. Тазиятгъа баргъан сонг, оьзюню тазият маънасы, шо адамны юрегин алдынг и ёлгъа тюшдюнг. Бизде о зат юрюлмей да, бизде шу тазият ичинде тюнегюн къуллукъларынг, олар да кютюле, биревню бизнесде уже ойлашдынг, бир дагъы бир зат ойлашдынг, и в итоге къангъанча ашама ашап гетдинг. Ну, нечик айтыла? Биз этеген зат шариат тюгюл. Биз тюзетмеген затны биз тюзетмейбиз, билип къоюгъуз. Бизге муна шариат, шариатгъа гёре бизин затны барын да къыйышдырма тарыкъ. Къыйышдырма къарайсан, къатынгишилер хайрат гючлю. Къатынгишилер гючлю. Гьа? Не этме яраймы? Карагьат. Гебинни дёрт этмеге, беш этмеге карагьат. Гебинге саналмажакъ. Юбка этсе, эргишиге этилмей. Эргишиге юбка этилмей. Шо дёрт болажакъ. Гьали о просто гьали памперс деген затны, гьали бу памперс гийирмесенг де, оьлюню барыгъыз да гёргенсиз, шо оьлюню уллу мамукъ сала шо, ну, олтурагъан ерине. Этилмей. Тюз тюгюл. Тюз тюгюл. Эргишиге юбка, ну, юбка дегени тюп опуракъ, шарбалла къояйыкъ, масала, гийилмей. Тюз тюгюл этеген адам буса. Я бир де оьлюню жувгъан сонг полностью зат сала, мамукъ сала, бар деген. Шо оьлген сонг полностью мамукъ деген зат, шо суннат болажакъ, шо гьадислерде бар, любой бувуну бар чы. Бувунларына шону мамукъ къысдыра, танавуна, авзуна, къолтукъларына, авратына, онда-мунда бар ерге, аякъдагъы бармакъ араларына, барына мамукъ къысдыра, чтоб бираз узакъгъа барсын деп айтып. Энни общий лишний да о, не этер онча. Гьар ерде бир зат бар да оьзюню. Бир дагъы бир тилев, бир дагъы бир тилев. Биз Атажиге болгъан кюйде этди да Атажи, Аллагь рази болсун, нече тюзетемен деп айлана. Атажини инжитегенлер бар. Мен булай сюемен. Я, сен сюеген зат ёкъ чу, китапдагъы кюйде айтылып да. Уьч керен. Атажи инжитмегиз, Ата-гьажи оьзю этеген затны биле, ата-гьажи ерине къоюгъуз, мен этеген кюйде. Мен атама булай эт, мен олай, олай зат ёкъ. Уьч, пайхаммаргъа, пайхаммардан сыйлы адам бармы, алейгьиссалату вассалам? Пайхаммар да этген, биз де этебиз шо кюйде. Ата-гьажи де эте шо кюйде. Ата-гьажини, магъа, мен булай сюемен, олай сюемен деп инжитмегиз башын ата-гьажини. Я да оьзюне къойма тарыкъ. Васият кагъыз болма тарыкъмы? Гьали булай этейик. Биз бу жума, бу жума васиятны этейикми яда жаназаны этейикми деп, мен васиятны бир целый бир затгъа къойгъанман. Гьали васиятны башласакъ, бир башы башланажакъ, артда къалажакъ. Бир васиятны бир отдельный бир дарсгъа къоюп къоябыз. Башындан ахырына ерли васиятны бир дарс этип къояжакъбыз. А так васият болма тарыкъ. Башын айтып къояйым, васият болма тарыкъ язылып. Язылмаса, васият юрюлмейди. Айтыла, айтыла. Васият кагъызда язылып болмаса, юрюлмей де къала. Неге юрюлмей? Бу айта, магъа атам васият этген эди, бу затны эт деп дей. Бармы кагъыз дей? Ёкъ. Шагьатлар бармы? Ёкъ. Битди, васият юрюлмей. Шону учун васият юрюлмек учун язылып болма тарыкъ. Ону гелген жума я бирси жума, Аллагь буюрса, бизге токъташдырсын. Ёлукъмай деп бар. Васияты язылып болмаса яда васият этмеген буса, оьлюлер бир-бирине гёре, онда бир-бирине барып болмай дей. Затгъа, зияратгъа, оьлгенлер де бир-бирине ёлугъа, бир-бирине гёрюп болмай, эгер васияты болмаса. Къурсакъдагъы выкидышны гьакъында сёйлейбиз. А так 9 айдан сонг тувгъан яш бар чы, о уллу адам уже. Гёмюлеген затлары бары да уллу адамны йимик. Мунда проблема именно затдыр, именно къурсакъдагъы яш. Къурсакъда выкидыш, ис салгъан яшны айта сёйлейбиз. Шо гиччи яшны, гьали шунча яшны гёммек учун сорав бере. Шо гиччи яшны нечик гёме? Отдельный къабур этмейсиз. Огъар сын салынмай, огъар дуалар этилмей, о-бу этилмей, огъар башгъа тазиятны йимик. Нече яш? Шону любой сизин уллу атагъыз, уллу анагъыз, къардашыгъыз, къурдашыгъызны бир къабуру бар чы. Шо къабурну оьзю, муна къабур, шу тёбе къабур. Шо оьзюню къабурун ачасыз, не билейим, бир ярым метрче ерин ачып, шонда салып, и басылмасын учун топуракъ, шулай агъачлар салып, шо агъачлар салып, и гёмюп къоясыз. Битди шону иши. Отдельно къабур этилмей огъар. Юрюлмей. 3 гюнде гиччи яшгъа, шолай 3 гюн уьстюне барып юрюлмей огъар да. Тазият этиле огъар да. Кёп гиччи буса, о да этилмей къала да. А так, уже тувгъан 1 йыл болгъан яш, например, огъар да тазият суннат, башгъа тюгюл. А? В могиле его можно просто землёй закрывать, не ставя плиту, не ставя, просто землёй закрыть человека в могиле. В лахде, если он даже будет где угодно. Вскопали, просто землёй, нету плиты, ничего нету. Оьзю ярамажакъ. Это нельзя. Это нельзя. Гьали мунда керпич салсын дегенче обязательно. Керпич надо ложить, или же любой зат салма тарыкъ, плита, что-нибудь, чтоб не давила на этот. А если уже так сделали, его не открываешь. Уже сделали, сделали. Другой раз не сделаешь. А так нельзя так делать. Дадажиге дуа этдиртейимми? Яхшы къайнар. Дадажи. Аллагьумма амин, дадажи. Кёп гёрюнеген болайыкъ, я Аллагь, я Аллагь.